Hi guys, mayong hapon guys. Aduna ko ipakita kanyo guys. Kini nga among balay guys nga wa pa man guys nga kini salin gyapon sa bagyo guys nga wa pa mapundar guys. Loy ka mong balay guys kay opay kuan guys, bungbong. Loy kayong porma guys. Ito makita ang balay guys sa tong tubangan. Muna yung among balay guys nga opagoy bungbong. Loy tanaw na mong balay guys kay upang porma og sin pa ang bungbong guys nga guba kay nga sin. Atong makita guys ang sulod ning mong balay guys. Muna yung mong balay guys nga upay bungbong guys. Upa mapurma sin panggi bungbong guys nga sin nga mga reject nga sin guys pikas ni guys sin lagi po yung bungbong guys yung guba nga sin luay kayo guys oh. Muna yung balay guys. Salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong videos. Og ay mo kalimot guys sa pag suporta Zigro TV. Ug sa pag-like, subscribe ug kinsa katong gustong mo tabang sa mong balay guys nga mo suporta guys nga ngalan mig kuan sa balay guys bungbong. Okay, sakto mo mo kasing guys. Karong may kamo lang maigo og una may ikatabang. Salamat guys, thank you. Salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong videos. Og ay mo kalimot guys sa pag suporta Zigro TV. Ug sa pag-like, subscribe ug kinsa katong gustong mo tabang sa mong balay guys nga mo suporta guys nga ngalan mig kuan sa balay guys bungbong. Okay, sakto mo kasing guys. Karong may kamo lang maigo og una may ikatabang. Salamat guys, thank you.